Ta selebrá e aña aki 10 aña pa loke nos ta yama Cupcake di Speransa. Mi ta kòrda nos a kuminsá dia 13 di febrüari di 10 aña pasá den kaya prinsipal pará ku 200 cupcake ku nos a bende den transkurso di un par di ora. Anto di einan e idea a kuminsá pa hasi e Cupcake di Speransa i selebrando e aña aki 10 aña kaba, danki Dios, ku hopi éksito. Kada aña ta sigui krese i kada aña nos por yuda un otro. Den e kaso aki nos ta traha hopi mas ku muchanan. Nos a yega di yuda si un señora mas grandi kaba durante di 2 aña, pero semper trahando ku mucha i hóbennan, i e aña aki dediká na un hóben di 5 aña ku yama Richelaine. Richelaine ta un hóben spesial, ademas e ta outista. Anto awor aki nan ta, famia ta bringando pa por hib'é afó, pasobra e tin durante e último tempunan aki kondishon di salú ku dòkternan ainda no por saka afó presis kiko e ta. Ma komo desí di su mama ku e su koló di kueru ta kambia, e ta bai off konstantemente i diferente tèst a wòrdu hasí, pero ainda no por saka afó presis kiko e ta. I mama ke bai kuné afó pa un segundo opinion. Dus nos a wòrdu aserká pa esei i nos ta hasiendo e Cupcake di Speransa aki dia 3 i 4 di febrüari. Kon ta bo tambe por aportá? Masha fásil. I manda mi un WhatsApp 561 6151. Bo ta apartá bo cupcake. E mínimo di order ta un dozijn, pues 12, 60 florin. Riba esei bo mag di order kuantu ku bo ta deseá. I nos ta deliver pa bo dia 3 i 4 di febrüari. Nos ta hasi aparte di e e nòmber ta tambe, no? Cupcake di Speransa. I aparte di esei nos tin diferente otro proyekto durante aña. Nos ta hasi fundraising, ora ku nos haña petishon, si nos por, obviamente. Nos ta hasi tambe fin di aña, por ehèmpel, un man pa nos ruman i diferente otro aktividatnan ku ta yuda den sekshon sosial i tambe di salú. I sí, sigur sigur, mi ta kere un speransa, un alivio, pasobra e famia lo kier, pero no tin fondo e ora ei pa hasié. I mi manera mi ta bisa ku ayudo di Aruba, ku semper ta aportá na kousa aki, nos por yuda. Nos yuda, por ehèmpel, aña pasá, mi ta kòrda, nos a yuda baby Jeremia, ku ta na Aruba awor akinan gosando di un bon salú, danki Dios. Aña promé nos a yuda Al Gero, ku ta na Hulanda awor akinan. Bo dus mi ta kere un speransa semper pa tur famia i kada cupcake ku nos bende ta yuda. E ta 5 florin simbólikamente i e ta bai full na, den kaso aki, obviamente bo ta kita gasto di cupcake, di bo delivery service i despues esei tur ta bai na famia. I tambe nos tin diferente hende ku ta bisa, "Bo mi no ke cupcake, pero mi ke aportá ku 50 florin, ku 100 florin," tur esaki tambe nos ta tuma. Nos ta deliver, dus bo no tin ningun, bo por transferir òf bo ta paga cash ora nos deliver pa bo, te na bo kas òf na bo trabou. Bo no tin ku ni sali for di kas. Invitá Aruba bia mas danki, pasobra ta bastante hasi posibel ku 10 aña kaba nos ta hasiendo esaki. Durante 10 aña aki nos a duna na e kousa aki di cupcake kasi 70.000 florin. Dus ku bo apoyo nos tambe sigui hasi esei tambe. Total di tur otro kos ku nos a hasi, otro fundraiser nan, nos ta mas ku 100 i piko mil kaba ku nos a duna na komunidat, pero esei danki na Aruba, pasobra bo ta kooperá ku nos, pa nos kooperá ku otro ku ta buskando su salú den eksterior.